Hmoob tub cag txuj zoo siab txais tos koj. Ntawm no kuv yog xib fwb Xeev Txwj Xeem Muas. Txuas ntxiv qhov ntawm no mus, tsoom tub kawm los yog cov thwj tim sawv daws, qhov no mus yuav nqis nroos mus rau qhov nej xav paub thiab qhov nej tos lawm ntag. Peb yuav pib kawm Hmoob tus cag txuj, Hmoob lub neej chiv peev qhov twg tuaj, Hmoob lub neej chiv kiag los ntawm lub caij nyoog uas Hmoob mus saw poj saw sev ntawd ntag. Kuv yuav tham tus txheej txheem tag rau nej ua ntej, cov lus uas yuav hais kuv mam qhia rau nej nawb. Tus txheej txheem thaum koj muaj ib tug tub coj tau ib tug nyab los txog ntawm qhov rooj lawm, tus nyab no mas yog nyab tshiab os, kom nej nkag siab zoo na, mus saw tus nyab tshiab los no na. Txheej laus thaum ub mas lawv tsis hais li peb txheej niam no na, lawv tsis hais tias mus yuav poj niam no na, nrhiav poj niam, mus yuav poj niam los no, tsis hais li ntawd na. Lawv hais tias tub mus coj tau nyab los lawm, yog mus saw los no na, tsis siv lo lus yuav os. Lo lus yuav no qhia rau nej paub tseeb tias Hmoob tus cag txuj tsis siv lo yuav. Yuav yog tej khoom tej tsiaj tej txhu, tej tsheb txhua txhua yam mas yog yuav. Yog yus tus poj niam lawm tsis yog yuav, yog saw los no, mus saw nyab, saw poj saw sev no, tsis yog yuav na lus Hmoob na. Ces hais tias coj los txog ntawm qhov rooj no na, pas tas kuv thiaj hais tias coj los txog ntawm qhov rooj kom peb nkag siab li ntawd. Thaum koj muaj ib tug tub, koj coj tau, tus tub mus coj tau tus nyab los txog ntawm qhov rooj ua ntej yuav nkag hauv tsev mas yuav tau muab qaib coj los nplawm yam phem yam tsis zoo tawm tso no na. Nws muaj pes tsawg yam uas yuav nplawm tau thiab yuav siv tau uas ho tsis yog tus qaib no na. Qhov thib ib tshaj plaws mas yog qaib no na. Vim li cas ho muab qaib los ua tus nplawm cov phem cov tsis zoo ntawd thiab no na? Vim qaib yog ib tug tsiaj uas Yawm Saub tsim los paub neej thiab dab lus, nws thiaj li yog tus thaiv tau txhua yam thiab qhia tau txhua yam rau Hmoob lub neej, Hmoob txoj kev ntseeg yog li ntawd ntag. Ces thiaj siv tus qaib coj los cheb yam phem pov tseg, los txhawb yam zoo rov qab los. Yog qee lub sij hawm uas yog tej tub ho tsis tau qhia thiab los yog ho tav su nrig, es qaib tsis muaj, qaib mus yos tas los yog tias nrhiav tsis tau qaib lawm los yog tias nyob li lub ntuj Amelikas teb ntawm peb no, peb tsis muaj qaib nyob hauv tsev. Yog tej thaum zoo li ntawd lawm no ces Hmoob txwj Hmoob laug qhia, poj qhia tseg yawm qhia cia tias yog thaum zoo li ntawd ces xuas hluav taws ntag na. Lub ntuj tim ub ces mus lauj hlo tus tw taws tom qhov cub ntag, tseem kig kig tos mus lauj tus tw taws los lwm ntag no na. Thaum no nej ho yuav nug kuv tias ua cas ho xuas tw taws thiab? Mas qhia rau nej, hluav taws ntuj tsim teb raug Yawm Saub tsim tseg, mas hu ua yam phem thiab hu ua dab no lawv ntshai hluav taws no na. Hluav taws yog ib yam uas lawv ntshai tshaj plaws no, ces hluav taws thiaj kem tau xwb no na. Ib yam kuj yog dej thiab, yog yam uas dab ntshai no, ces thiaj xuas hluav taws no na. Nyob tim ub ces xuas tw taws no na, coj los lwm no. Tab sis nyob rau lub ntuj Amelikas ntawm peb no ne, peb tsis rauv taws thiab lauj, peb tsis muaj tw taws thiab na, ho yuav ua li cas no na? Tham li no rau nej ib tsoom thwj tim thiab cov tub kawm sawv daws mog. Cov ntawv newspaper los Amelikas hais na, Hmoob yog ntawv xov xwm uas lawv pheej xa tuaj na, lus Nplog nas xeem phee na. Cov no los yog nej muaj tub loj lawm yuav tau khaws cov no tseg txhob muab pov tseg tas thiab. Cov no thaum yog li ntawd lawm, nej muab nws kauv kiag ua ib tug ces zes kiag tom qhov cub ces lo lwm xwb ntag na. Tsis li ntawd los yog nej tsis muaj cov no los muaj tej phau ntawv ces cia li khaws kiag phau ntawv ntawd kauv kiag ib tug ces zes kiag coj lo lwm ntag. Kuv qhia rau nej li ntawd puav leej ua hauj lwm no na. Ua li ntawd, kom nej sawv daws nkag siab li ntawd. Kuv yuav dhau mus hais tias yuav lwm li cas no na. Mas hais li no, nej txawm yog xis phab lauj phab xis los tsis ua cas os, tiam sis thaum nej nplawm, nej xub xub nplawm los yog cheb cov kev phem kev tsis zoo ntawd mus mas nej cheb sab lauj mus rau sab xis, tej laus hais tias nplawm hnub tuaj mus rau hnub poob hais li ntawd na. Tab sis kuv qhia nej tias nej cheb sab lauj mus rau sab xis no. Thaum los txog ntua es tus tub coj tau tus nyab los txog ntawm qhov rooj mas tus tub, nej tuaj sab hauv tsev tuaj tawm kiag tuaj ntawm qhov rooj li ib kauj ruam los yog peb kauj ruam no na. Mas nej tig xub ntiag rov qab rau sab nraum zoov mas tus tub sawv nej phab lauj na, tus nyab sawv nej phab xis. Nkag siab li ntawd. Nej yuav tsum sawv kom siab zog es kom nej ncav tau tus qaib ntawd mas muab yoj kiag txij nkaus li nkawd hauv siab los mus kom hlau paws nkaus taub hau rov qab los rau hauv no. Ces nej lwm li ntawd os. Lwm mas nplawm hauv no tawm mus no na, nplawm hauv ntawm xub ntiag no vim loo rov qab mus rau sab nraud, vim sab tom phab lauj los mus rau tom phab xis. Nej xub pib lwm kiag tom tus tub mas nplawm los mus xaus rau tom tus nyab no na. Ces nplawm phab lauj los ua ntej os. Nej nplawm li ntawd tas, nej nplawm mas nim no uas thaum twg nej hais cov lus uas nej nplawm cov phem cov tsis zoo ntawd tas lauj no mas, nej mam ho tig rov qab nplawm sab xis los rau phab lauj, mas nej mam hais cov lus txhawb lus zoo los no na. Tus txheej xeem nplawm ntawd ne, cov lus uas nej nplawm cov phem ntawd ne, nws yog li cas tiag? Kom sawv daws nkag siab li no, muaj ib txhia niam txhia txiv twb yeej lwm lwm qaib los yog tias cheb cheb nyab ob peb tug los lawm los twb yeej tseem tuav tsis tau hais tias yog cheb dab tsi thiab vim tej laus ua li ntawd xwb no na. Ces kuv qhia qhov tseeb rau nej os, nws muaj peb, nws muaj plaub yam uas nej yuav tau kheb tawm no na. Vim li cas es yuav nyab tshiab los es pheej yuav cheb li ntawd no na? Mas hais li no, yam thib ib nej cheb ntawd no, nej cheb tus niag vij niag swv, vij sib nrauj swv sib tso no na. Thaum nkawd sib yuav los ua nkauj ua nraug lawm nkawd sib yuav los mas muaj cov vij cov swv uas yuav los tshoov nkawd siab nkawd ntsws kom nkawd los ua neej tsis ntev ces muaj teeb meem ces sib nrauj sib tso, nej tau cheb cov vij sib nrauj swv sib tso no tawm number ib nqe ib kiag, cheb li ntawd os. Nqe thib ob nej cheb dab tsi no na? Cheb txoj niag kev nkauj kev nraug no na. Cheb cov niag kev nkauj kev nraug ib yam li hais tias tus nyab ntawd xyov nws twb tham nws pes tsawg tus hluas nraug los lawm, koj niag tub xyov nws twb deev nws pes tsawg hluas nkauj los lawm los tsis paub li na. Cov kev nkauj kev nraug cov xyob txhiaj ntawm no yeej muaj nyob nrog rau nkawd. Cheb cov xyob txhiaj nkauj xyob txhiaj nraug ntawm no tawm mus, tsis pub nyob nrog rau nkawd no. Ces qhov thib peb uas yuav cheb yog cheb dab tsi no na? Cheb tus dab ntxoog dab tso uas txeeb luag poj luag sev no na. Vim li cas hais li mas qhia nej ib tsoom tub kawm sawv daws los yog thwj tim na, lub ntuj thaum ub mas dab tso hlob hlob, txoj kev yuav mus coj nyab los thiab sawv poj sawv sev no mas hais rau nej na. Neeg los txeeb dab los txeeb li os. Ces lub moo uas nim no mus coj poj niam no mas nrov heev na. Dab los paub neeg los paub li na, ces dab los txeeb neeg los txeeb li os. Yog li ntawd mas thiaj nplawm cov dab ntxoog dab tso uas los txeeb. Tsam yog muaj dab ntxoog dab tso los txeeb koj tus poj niam thiab no na, txeeb tus nyab ntawd thiab na, ces yuav tau nplawm cov no tawm kom nws tsis txhob nrog los no na. Nqe peb yog li ntawd uas lawv nplawm. Nqe thib plaub nplawm dab tsi no na. Nqe plaub mas cheb thiab nplawm ntawd mas yog nplawm cov dab neeg dab tsav uas ntawm tus nyab ntawd, cov dab neeg dab tsav ntawd ntag no na, kom cov dab neeg dab tsav ntawd txhob nrog tus nyab ntawd los no na, kom plam ntawm lub qhov rooj mus na. Vim li cas hais li no mas, hais li no rau nej hais tias ntuj thaum ub mas nws tsis yog txhua tus, tiam sis muaj qee tsev neej tsa no na, peb cov Hmoob os, muaj qee tsev mas nim no uas thaum yog laus los yog muaj mob yuav tuag ntawd mas muaj muaj poj ntxoog na. Tej tug twb tsis tau tuag los tseem mob xwb los cia li tuaj kaum tw yuav mus ua tsov lawm. Tej tug cia li mus nyoos tsis tau tuag cia li mus ua tsov ua poj ntxoog lawm no na. Ces nqe thib plaub mas yog nplawm cov dab neeg dab tsav ntawd kom txhob caum tau tus nyab ntawd los rau hauv yus vaj yus tsev, ces lwm hnub laus los thiaj tsis ua ua poj ntxoog thiab thiaj tsis mus nyoos li ntawd no no mas. Ces qhov no yog nqe thib plaub uas nplawm no na. Tiam sis lub ntuj niam no mas peb txhua tus kuj yeej tsis muaj li ntawd lawm thiab. Ces hais li no rau nej, kev qhia kuv yuav qhia tus cag txuj rau nej os, kev siv mas zoo siv qhov twg nej siv qhov ntawd. Kuv yeej hais li ntawd os. Ces no yog tus cag txuj uas Hmoob nplawm los yog Hmoob lwm qaib nkauj nyab tshiab ntawm qhov rooj mas muaj plaub nqe tseem ceeb li no lwm na. Yog koj xav lwm ntau tshaj ntawd los koj ho lwm os. Tiam sis cov tseem ceeb uas yuav lwm yog plaub nqe ntawm no ntag. Es koj lwm koj yuav tsum tuav thiab koj yuav tsum hais kom tau cov no ntag no na. Dhau qhov ntawd mus tus txheej xeem thib ob no na, thaum koj cheb thiab koj nplawm cov ntawd tag lawm ne, koj ho yuav txhawb nkawd yam zoo rov qab los rau nkawd no na. Koj lwm no, nplawm no tag nrho rau phab lauj mus rau phab xis tag nrho ces koj pib loo phab xis los rau phab lauj mas koj txhawb yam zoo rov qab los rau nkawd no na. Kev txhawb ntawd ne, nws muaj pes tsawg yam rau yus txhawb no. Kev txhawb ntawd mas nws muaj yim yam tseem ceeb uas koj yuav tau txhawb no na. Koj txhawb ntau tshaj ntawd los tau no, ho yog koj ho txhawb tsawg tshaj ntawd los tsis ua cas no na. Tab sis muab xam los mas muaj yim yam uas tseem ceeb uas yuav tau txhawb rau khub txij nkawm uas nkawd sib yuav tshiab ntawd no no. Yam thib ib uas koj txhawb ntawd yog koj txhawb nkawd daim ntawv txij ntawv nkawm kom los sib txig los sib luag na. Nqe thib ib os. Nqe thib ob koj yuav txhawb ntawd no mas yog txhawb nkawd daim ntawv txij kom los txij ntawv nkawm kom los txhua no na. Dhau qhov ntawd, nqe thib peb ntawd no na, koj txhawb nkawd tus choj tub choj ki na, choj tub choj ntxhais kom los no na, kom nrog nkawd los thiaj muaj me tub me nyuam. Ces nqe thib peb, nqe thib plaub ntawd, ces yog koj txhawb nkawd plig nyiaj plig kub los nrog nkawd los na. Ces nqe thib tsib ntawd no ces koj txhawb nkawd txoj koob txoj hmoo los na. Nqe thib rau ntawd ces yog koj txhawb nkawd ntaub noj ntawv haus los. Nqe thib xya ntawd ces yog koj txhawb nkawd cuaj ntswg liaj ncab yim ntswg iav ntev cuaj txwg tub maj yim txwg tub qhe na. Nqe thib yim ces yog koj txhawb nkawd ntaub ua nom ntawv ua tswv, ntaub ua faj ntawv ua fwv na. Ces muaj yim nqe tseem ceeb li no uas koj yuav txhawb los rau tus tub tus nyab tshiab ntawd na. Txhawb ntau tshaj no los haj yam zoo. Txawm yog koj ho nco tsis meej es koj txhawb tsis tau ntau npaum no los tsis ua cas no na. Hmoob txoj kev cai mas nws zoo li ntawd. Tus txheej txheem ntawm qhov rooj nws muaj li no. Dhau qhov no mus, yuav tham txuas kiag los rau tus txheej txheem thaum koj ua li, koj nplawm tag li ntawd ne, koj yuav coj tus tub thiab tus nyab ntawd los hauv tsev yog los ua li cas ntxiv mus hais li ntawd na. Dhau ntawd los koj coj los no ces coj los rau hauv tsev ces coj ncaj qha los rau tom qhov cub no. Coj ncaj qha los rau tom qhov cub los hlawv xyab rau tus ncej cub ncej txos ncej cub ncej tawg, rau tus tuam los yej uas saib lub qhov cub ntawd, ncej cub ncej txos ntawd, coj los coj tus nyab ntawd coj los cob los coj los nim no qhia rau ncej cub ncej txos hais tias tus no yog tus nyab tshiab yuav los nyob hauv lub tsev no, yuav los ua noj ua haus ntawm lub qhov cub no no ntag na. Nyob lub ntuj tim ub los hlawv xyab li ntawd coj los cob li ntawd tag rau ntawm qhov cub, ces tus nyab zaum ntawm qab cub lawm ntag na. Tus nyab zaum ntawm qab cub, tus tub mam li mus rau tom hauv plag tsev. Tus tub mam li mus pe na. Thawj thawj tug nws yuav pe, nws yuav tau pe nws niam no. Ces tus thib ob pe nws txiv. Tus thib peb ntawd yog muaj niam hlob txiv ntxawm tuaj hauv lub vaj lub tsev los mam pe niam hlob txiv ntxawm ntawd mus. Dhau rau yog muaj pog muaj yawg los pe pog pe yawg, muaj nws cov ua tij ntawm nws los tau pe cov ntawd huv tib si. Thaum xaus yog xaus rau ncej dab ncej qhua, niam txiv xwm kab los yej, lwj loog dab roog dab hluas ncej dab ncej qhua txhua tus xaus, koj mam tso tseg. Yuav tau pe ob peb ob peb peb khub na. Cov lus koj yuav los hais ntawm qhov cub ntawd mas hais li no: Ub, koj tuam los yej lauj, nkawm niam txiv ncej cub ncej txos ncej cub ncej tawg, nej sawv daws na, hnub no tus tub hu li no, mus saws tau tus nyab no los lawm, yuav los ua peb neeg, yuav los nyob lub vaj lub tsev na. Nej nrog pov hwm pov ywm os, tsis txhob pub dab txeej dab qus caum nws los na. Dab phem dab tsis zoo tsis pub los. Nws yuav los nyob lub vaj lub tsev no, yuav los ua noj ua haus lub vaj lub tsev no na. Niam nkauj cub txiv nraug taws nej sawv daws os, nrog pov hwm pov ywm na. Nws tsis txawj ua noj los nej coj ua noj, tsis txawj ua haus los nej coj nrog ua haus, nrog pov hwm pov ywm na. Niam txiv ncej cub ncej txos ncej cub ncej tawg nej sawv daws os. Cov lus koj hais ces hais li ntawd na, ces muab cov xyab txhos rau ntawm ntug cub ntawd. Cov lus uas tus tub ho los rau tom plag tsev tom no yuav los pe niam pe txiv hais li cas no? Hais li no hais tias, thov niam, thov koj na kuv niam na, hnub no koj tus kuv hlob mus tiav npab los hnub no kuv tawm rooj plaws mus saws nyab, tseem mus txob plaub txob ntug los rau koj ua niam ua tus pab os niam na, thov koj. Pe kiag ob pem. Dhau ntawd, txiv, thov koj, koj ua txiv koj tus kuv hlob tiav hlaub tiav ces los hnub no kuv tseem mus sawv poj sawv sev, tseem mus txob plaub txob ntug los rau koj ua txiv nres os, thov koj ua txiv os. Pe kiag ob pem no na. Dhau qhov ntawd mus muaj niam hlob txiv ntxawm leej twg cov kwv tij tuaj los koj pe kom txhua tus. Niam hlob thiab txiv ntxawm piv txwv li ntawd. Koj hais tias, niam hlob thiab hlob, thov neb ua mog, hnub no kuv mus saws poj saws sev mus txob tau plaub tau ntug los lawm nawb. Yuav vam thov niam hlob thiab hlob neb txhob tso pov tseg, neb yeej meem pab kuv nawb. Thov koj niam hlob, pe ob pem. Thov koj nawb txiv hlob nawb, pe ob pem. Ces txhua txhua tus neb yeej siv cov lus no mus kom thoob na. Thaum kawg los xaus niam txiv nce dab nce qhua mas hais li no: Ub, niam txiv Xwm Kab Txhiaj Meej pem Xeeb Los Yej, nce dab nce qhua lu loog dab roog dab hluas nej sawv daws nawb, hnub no kuv yog tus tub hu li no, seb koj lub npe hu li cas ces hais ntawd kiag. Kuv yog tus tub hu li no na, hnub no kuv mus saws tau poj tau sev los lawm na. Hnub no coj los nyob lub vaj lub tsev no nej yuav nrog pauv hwm pauv ywm na. Mus laj fab los nej soj qab, mus toob fab los nej nrog xyuas, tsis tseev hmab dawm tes hlua dawm taw na. Nws yuav los nyob lub vaj lub tsev, yuav los teev los tiam nej na, yuav los tiam dab teev qhua. Nej sawv daws nrog pauv hwm pauv ywm na, niam txiv Xwm Kab Los Yej Li Xeeb Pov Txhiaj Meej pem Xeeb lu loog dab roog dab hluas nce dab nce qhua nej sawv daws nrog pauv hwm pauv ywm. Pe kiag ob peb khiab, ces mam los zaum lauj. Thaum ntawd ces mam los zaum, ces yog ua tau hmo los mam noj hmo. Noj hmo tas ces txhuam hniav kij kawg ces mus pw lawm xwb ntag na. Tab sis kuv hais li no rau nej sawv daws, qhov no mas yog lub ntuj tim ub mas thiaj zaum nram qab cub na, hais kom meej kiag rau nej os. Ho peb lub ntuj ntawm Meskas teb ntawm no na, peb tsis muaj qab cub rau tus nyab zaum lawm na. Thiab tsis muaj qhov cub rau nej mus chos xab lawm thiab os, nej ho yuav hais tias ho yuav ua li cas mas no na, ces kuv qhia nej os. Ntawm nej lub qhov cub nej muab ib lub khob, yog khob haus dej los tau, nej muab ib co txhuv tso rau hauv, es kom nej zoo txhos cov xyab no na, es kom txhob muaj chaw rau nej txhos xyab na. Ces nej muab lub khob txhuv ntawd coj los txawb kiag rau ntawm lub qhov cub ntawd, ntawm kis qhov cub no mas kis ntawm cov qhov cub nyob mas yeej muaj ib kis nyob ntawd ne, nej muab tso plhuav rau saud. Ces nej ze xyab los ces nim no muab txhos rau saud. Ces nej coj tus tub tus nyab los nres kiag ntawd ces nej mam hais ntag. Yus tus uas nim no lwm qaib los yog nplawm sub nraud mas yus yog tus coj los ntag os, yus yog tus los ua cov ntawd ntag na. Ces nim no uas tus nyab mas tsis zaum tom qab cub los, ua li ntawd tas ces tus nyab los zaum ntawm xa loos na, los zaum ntawm sofa. Ces tus tub mam ho los pe. Tham kom meej meej li no rau nej sawv daws, ib co nej muaj ib co twb yeej paub lawm, ib co los tseem hluas hluas twb hais lus Meskas tsis meej ces kuv thiaj muab tham kom ntxaws zog li no rau nej na. Ces tus txheej txheem ntawm uas nim no yuav nyab los txog rau hauv tsev, ces yog xaus li ntawd os. Dhau qhov no mus lawm tod na, no ces kuv tham los ntev lawm, kuv muab qhov no xaus li no, kuv mam tham toom tom ntej ntxiv mus rau txoj kev yuav mus fiv xov tag thiab mas peb mam tso tseg rau toom no na. Nej kawm tau qhov no lawm no ces peb mam ho mus rau toom tshiab os.